بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Muazzaz samein, ó báiyain, Allah tabaraka wa taala ye nizor banda, mumin banda, Allar adoijja banda, Allar oli ókkol, itaráre hondilla cúndor rasta dahái der Allar modot faibolla, Allar nusrot faibolla. Ya ikhwani, mumin banda ókkol iín, Allar uore iman ainné de banda ókkol, iín Allar hás banda. Iín óilde Allar oli ókkol. Allaye hár okto maze modot nusrot itaráre gorát tákibo, tákibo. Ei modot nusrot iín faibolla Allah tabaraka wa taala añáráre rasta dahái diye. Keéngoillé Allar modot nusrot añára hár okto maze faiyum, añáráttu Allar modot nusrot iín alok no óibo. Yián Allah tabaraka wa taala ye nizor banda ókkolore, hás bandare dahái diye. Fúniso, Allaye hoódde, "استعينوا بالصبر والصلاة." Allar modot tolob goró, ó mumin banda ókkol, Allattú modot soó. Añára Allar modot sára soli no fariyum. Allar modotor añáráttu bicí zorurot. Tóile modot iín faibolla Allaye nizor bandare rasta dahái de, tuáñra sobor adde, nomaz, ebadot gorí gorí Allattún modot tolob goró. Sobor mani guná deikkó, gunáttu dure tákiba. Yiánore hoó de sobor. Sobor mani ebadotor wokto óiye zere ebadot gorí felaiba. Yiánore hoó de sobor. Sobor mani Allah tabaraka wa taala ye ziyán Allah faisala goijje, yiánor maze razi ói fara, yiánore hoó de sobor. Soboror tin kisim. Ulamaye keram ókkole hoó de, الصبر على طاعة الله، الصبر عن المعصية، الصبر على أقدار الله. E sobor iín zodi añárar bútore e tin kisim aiccé de óile ebadotolla honodin hoó no foribó. Nomazor azan diyé de óile honikottu dhak diya no foribó. Nomazor wokto óiye de óile honikottu hoó no foribó. Nomazor maze tiyai de óile Allahu Akbar buli hoiyaré toratori sir ói no fariyum, toratori nomaz eri di no fariyum. Zubanotte Allar zikir eri di no fariyum. Kuran telawot eri no fariyum. Hár woktor maze Allar zikiror maze, ebadotor maze tái fariyum zodi sobor asé de óile. Ehón báiyain, bout maincé hoó de, añára kiyólla engori duk fair, añárar bútore, añára hoto dukkór maze así, en hoó, modot no fair, hoto kisimor duk, onora zar zar gún tete kiyas goró na, hono hodún dukkór maze asé. Añí kiyólla beggún hoitam, beggún dukkór maze asé. Te dukkót así kiyólla? Añára musolman banda ókkol dukkót así de kiyólla? Añárar bútore sobor borabor nái de tolla. Dukkót así de kiyólla? Ebadot borabor no gorí de tolla. Agor zomanar maze manúic ókkol ziín accíl, musolman ókkol, mumin banda ókkol, itará añárar dilla dukkót no accíl, añárar dilla perecani no accíl. Hé, bout kiyé hoibo, keén dukkót no accíl? Dukkót accíl, lekin dilor maze ocánti, perecani añáráttu zedún asé edún no accíl. Osole ya ikhwani, bout manúic ókkol lak lak tiyar malik, hodún gór bari, kuthá háni, gari gúrar malik, lekin dilor maze agor zomanar manúic, bála manúic, sáhabaye keram ókkolottu ze cánti accíl, ibá ya e zomanar maze to nái. Kiyólla? Ítara sobor beci goittó, ítara sobor beci goittó, ebadot beci goittó. Ziyata manúic zominor maze jonnotor bocharot faiyé de kiyólla? Ítarar bútore hédun sobor asé, hédun ebadot accíl. Aziya Allah tabaraka wa taala ye, e sobor hín, hé ebadot hín añárar bútore aile, añárattú Allar modot nusrot honodin no furaibo. Hoi faro onora. Hoggwá manúic diyaré 1000, 2000, 3000 manúic diyaré mukabela goijjé de, manúic hín diyaré kafer no fare. Hín Allar modot nusrot no? Tai. Etolla hoiddé bái, añára e zomanar maze hoto kisimma duk ókkol añára faidde no, ocánti ókkol. Iín beggúnor sobob óiye de ki hoile, ya ikhwani fillah, añárar bútore sobor nái, añárar bútore ebadotor moza nái de tolla. Allah tabaraka wa taala hoódde ayat ibár maze, "استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين." Allah tabaraka wa taala hoódde, "إن الله مع الصابرين." Hár woktor maze nusrot modot Allar faiyum de hoótte, zodi añára sobor gorí de óile, Allar nusrot modot, Allar sáñt, Allar ehsán, Allar korom, borkot, iín añárattú honodin sira no óibo. Honodin sira no óibo. Gór bari giyé goi, gari gura giyé goi, mal doulot giyé goi, fuain cán giyé goi, dec giyé goi, lekin añárattú sobor adde ebadot borabor táke de óile, Allah tabaraka wa taala añárar duniyar maze cánti dibo, akérator maze cánti dibo. Yián Allar bocharot. Allah tabaraka wa taala ye añáráre zanai de. Endilla e tafsirin Ibn Kathir, Al-Imam At-Tabari wa gairuhum, e tafsir gorí dahá de, ó mumin banda ókkol, Allah tabaraka wa taala ye Allar modot ar de nusrotor rasta yián añáráre dahái de diya. Añára zodi soboror maze táki de óile, gunáttu dure táki de óile, ebadotor maze istimrar sabat táki de óile, Allar faisalare razi ói de óile, ebadotor maze añára daimi táki de óile, Allar nusrot maze añára honodin alok no óibo. Acá gorí baiththá hotár maze beggúne buzí faijjí. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.